Даханчу кӀирнахь Дала а цхьа беркате ка далийтара тхан. Зумса диш мохк ЧӀинах, хӀинца а пеша чу йогӀуш хилла йолу цхьана хенахь ЧӀадан аре олучу юьрта хьаладоьлхуш ду тхо. Варандана дехьа Ӏуьллуш йолчу хьошсинцӀа дӀадаха деза тхо, цигахь машинаш дуьхьал яьхкина, ЧӀадан аре дӀадуьгур долуш. Масех шо хьалха хӀинца шуна гинарг санна бара хьошсин чу богӀу некъ. Жим-жима юрт денъяларан сибаташ ду некъаца гучудуьйгуш. Адам ца Ӏаре терра ярташ хьаннаш юкъийна. Го баьккхина хьалаяьлла къона хӀун ю. Цец ма дов шайна хӀинца гун болчу некъах. Цхьаьна чу дохкадер долчу тхох а. УАЗикаш, Ниваш бен машенаш хьала ца яхало цу юьрта. Цаьрга хьоьжуш ца латта аьлла, цхьаьна чу иттех чу а тарвелла, хьаладоьлхуш ду тхо. Цундела бу хӀара лам хеташ ца хуьлу дела. Некъаца хьаладоьлхуш со а хеттарш кели, жимчохь дуьйна муьлхачу хьелашца баьхна те ЧӀадан арара бахархой аьлла. ГӀаш кхузара дийца цига догӀура тхо. Цига догӀу шиъ-кхоъ Далла сий йи, юха цӀа доьлхи. Ӏуьйра тхаьш дахана ца дахана, тхайн дена хаа ца хаийта, юха тхаьш Ӏуьйра гӀаттича, юха лам тӀе а доьлхи, тхайн вежарий гӀуллакх дай. Иштта денош дӀаихира мел ха хилла хьаллоле. ХӀетта цу хенахь тхаьш хала лелаш хетара тхуна, хӀетта хӀинца хьаялар а ха. Ма хаза ха хиллера, мара ма ян цу хенахь ма ю йогӀу яц. Дела могушалла лойла хьуна, везан Дела, Дела реза хуьлда хьуна, кхуза тахана яьрна тхо кхуза даьхкина. Аш ба машенаш юха доду вай. Дала мо, ажа машенаш ю. Дала мо, лакхи ма. Юнади ву. Юнади, ахур хилда. Вперёд, Дела. Ха, ха, ха. Тер ду, тер ду, тер ду. ХӀара меттиг къаьстина тай тхан бӀаьргаш, дог дуьйцур дацара вай. Хьех дегӀа ду олу кху меттигах. Дитташ доӀанехь айинчу гаьннаша нарт валийна, когашка можа куза а тосуш. Цхьа туьйранийн сене йи Ӏаламо кху некъах. ХӀара маса баттахь баьхкина аша? ХӀинца хьорснера схьа, окху ЧӀадан ара схьакхача маса километр ю? Километр 5. Вайна, тхо тхаьш, тхайн сийлан, тхайн долчохь, Ӏаммо 300 тӀе, 100 тӀе, иштта аша ваьш дечу. Иштта бом нахо. Хан агӀа тиркхича, дам боцуш. ХӀинца хӀара некъ хӀума хьелаш хилча, хьалагӀур болуш нах буй эцци? Дела валла, во первый со мучу. Цхьа кестта хьалавахана цӀено, хӀусам йоьхний цо ЧӀадан арахь? Йоьхна, сагӀина даьлла кховтийна. Кховтийний? ХӀаъ. Важа а хӀунца дӀайолалуш ю. ХӀунца тхайна уже цхьана баттана дӀайолалуш ю, да. Даьхни хӀума хьалигний? Даьхни кхуза ду, говраш кхуза ду. Дала мукъалахь, некъ хир бу шун. Дала мукъалахь. Хьайн могушаллиний, хьайн Ӏе вахий, Ӏе хайчахьний, дика дегӀе бохуш. Ислам. Я, во, Салим, согласный. У. Хьан ца вийни, зиза? Ца еза, пока. Ца еза. ЧӀадан ара чудевли тхо. Цхьа а хӀума дисна дац кху юьртах. Цхьанхьа а гуш я хӀусам лаьттина лардаш яц, я хьакхала гӀаш яц, я херцош а. ХӀинцачул а 21 шо хьалха тӀамо къахкорах охьадаьлла адам хӀинцца хьалагӀерта доладелира. ЦӀеной хӀума йисний цигахь? Ша тӀулгаш дисна, дисний? Хьо жимаш хила Ӏаж бу? Мел хан хир ю цига майбе? Хьо дуьне чу а вара хир ву? ХӀара цхьа урам бен хиллий хӀокхахь? ХӀо цхьана урамца Ӏаш дара шу шадерш? ХӀаъ. Йош, сен хьаден, жогӀа хӀума хьаден сан цара. Кху тӀе хьалха иштта, я шерра поле яра. Кху тӀе дӀайийна йолу хьаьжкӀа елахь, картолг елахь, хӀуъу хьалаоьхуш чӀогӀа меттиг яра. ХӀунда хьун хьалаяьлла, и кху вовшах тӀебан оха, цхьана баттахь почти ах цӀа йина делла тхо иза. ХӀунда йисна Дала мукъалахь. Кхин а цӀа йина меттигаш, хьан меттиг ялларг ю. Йош, цӀа йина йоьлчу тӀехь чӀогӀа хаза меттиг яра. Кхуза меттигаш ца гинчохь иштта, тахана гуш яц йош, хьун яьлла. А иштта, суна кхул берт йош меттиг юй, хиг яц. ЧӀогӀа берт. Нахана чӀогӀа еза дайша. Тхан дас и меттигаш юхуш бомбашна. ДӀо кӀажо Ӏаваьлча, элира цо юха везий: «Майрбек, я хӀума шега лалахь, ша Ӏаш гулъян хала», — аьлла. Меттиг юхуш чӀогӀа халонга даьлла цунна. Тхан тӀаьххьара бенаш эцна Ӏо Ӏадошна. ТӀеэцна бомбаш яра. Цига Ӏовхарах, иштта дӀавелира вай. Халонга даьлла чӀогӀа меттиг юхуш. ХӀунда аьлча ши жизнь с детства кхийна вара иза. ДӀадохуш цӀа а веана, кхуза юха иштта коьллаш а йолу, меттиг цӀа а еш, чӀогӀа бала хьегна цара. ХӀунда стагана трактор, и цу хенахь куьйгицани, жамош, дигашцани цӀа йина цара меттиг, и шолгӀа а. Иштта, и меттиг йойуш ван, суна тӀехь кхуза хьала а веана, кхуза Ӏе, хӀуъу хӀума дам дарх. ХӀун хьайн сина а цӀиндогӀун яра, хӀаваъ а цӀиндогӀун яра, цхьа а гӀовгӀа яц, шум яц, цхьа а гаш, цхьа а хӀума дац. Хьайн могушаллин Ӏемар дара кхузахь, и Ӏаш верг. Я давление яц. Да, ван, давление йолуш ма ву со, кхуза хьала веана, я бӀаьста йоккхуш, цкъа давление хӀуй хьайн вац. Вообще, вана хила хила тӀе висина со, хила хила тӀе. Иштта меттигаш ю. Кислород цӀена долу дела. Ду. Ду. ЦӀена ду, вана, ваха, дӀайиннаг, массо а хьал тӀейолуш ю, любой дӀаеза яхьа хьаахи, хьалайолу кхунца. Помидор елахь, наьрс елахь, хьаьжкӀа, хорбуз, Любой мах йогӀу иза, йошу кхуна. Цкъа а суна бӀаьргаш ганза а, суна хьал-де хаанза а, гергара адамаш хуьлу соьга хьоьжуш ван ярташкахь. Ма хаза хуьлу церан леррина гонах хьийзар. ХӀоразза а сан дог хьаста дешнаш а, хьекъал а хуьлу цаьргахь. Цхьа тамашийна йилбазалла а доцуш, дог цӀенал гӀотта, доза доцу йовхо а кхуллуш тхуна юккъе. Садаева Раиса. Тхан дай-наной баьхна. Даллалц кхуза дехар долуш ду, Дала пурба лахь. Тхан кӀентийша хаза къа а хьоьгу хӀокхуза, къа а хьегна. Тхан кӀентийша хаза некъ тӀе а балийна, хала а, атта а, таро елахь, яцахь, цхьацца мадарш а лелош. ХӀинца йиссанчу ханна кхуза даха дагахь ду тхо, Дала пурба лахь, тхайн мехкан сий деш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Чукал чӀогӀа дика говр ю. Ваши чукали, ваши кер Ӏамин ю я чукал. Ваши чукали, ваши. Хьабал ког, ког хьабал, хьабал ког, хьабал ког, иштта ког хьабал ваши. Ваши чукал, иштта ког хьабал, хьабал яра, хьабал ваши ког. Ваши хьабал чукал. Иштта ваши ког хьабал, ваши чукали, чукал ваши дика говр ву. Со Исимбаев Ӏийса ву, ЧӀаданарара вахархо а ву. Юха тайпана пешхой ду, кхузахь хьалха Ӏийна а ду, даьхна а ду, тхан дай а баьхна кхуза. Юха тхо кегий долуш, кхуза даккхий хилла ду, юха тӀом а баьлла, юха ци кхузара дӀадахар нийсделла, тахана оха юьрта юхадогӀуш долуш ду тхо, юха тахана хьадаьхкина а ду цунна. Юха некъаца некъ бац тхуна. Юха тхайн болчу ницкъаца, тракторца некъ хӀума, штарбаш, табаш болх бина оха. Юха тхайн ницкъаха шуна ма-гарий, я цӀено а дина, юха кхин а дагахь а ду, Дала мукъалахь. Вайн тӀом балале кхузахь 10 хозяйство яра. Тохара нах цӀера бахале, кхузахь нах Ӏийна а, баьхна а бу, юха кхузара цӀера баьхна а бу, Казахстане дӀабахна а бу. Юха кхуза йиъ хозяйство юха еана, вуьйш а оцу лахенца, Хьалха Марсанти, Гикало посёлке, Пригородне, Тенчу, иштта баха Ӏохайшина цига. Ну, цигара берш массо а, Дала мукъалахь, хӀинца юхадаьхна дагахь ду-кх тхо. Со жима волуш деллахь, кхуза чӀогӀа хаза дера, дика дера, хаза самукъане Ӏар-дахар дера, хаза мовш чӀогӀа гӀиллакхехь бера, мерза бера, хаза бера, бертахь бера. Юха кешнаш а ду кхуза, эцци шуна ма-гарий дехьа дера кешнаш. Юха дӀо лакхахь, цхьа хӀун йолуш вайн букъ тӀехьа цхьа гу бу, оцу тӀехь ду кешнаш, юха уьш дӀадукъаделла ду, хӀун яьлла. Оха 30 шарахь кхуза саг ван йиш ецара. Юха цунах хӀинца тахана и кешнаш хьан цӀандеш, иштта царна тӀе болх бан цунах гулделла а ду, хӀунччул тӀаьхьа гӀуллакх дӀакхехьа дагахь ду, Дала мукъ лахь. ХӀунччул а 150-200 лет тому назад хилла кешнаш ду кхуза. 300, 400, 500 шо хьалха дуьйна ду кешнаш ду. Хьалха тхо кхуза Ӏаш долчу хенахь, некъ бара кхуза хьала. После этого заросли гина, кхуза дӀа юкъавелла, кхуза стадион ю. Хьалавала, хӀокху лела, Ӏемар дӀалелар. ХӀун дӀа а эхкина, йо, некъ хьан карабаккха лелаш бу. Иза, Дала мукъ лахь, трактор а яьллина, некъ хьан цӀанбеш. Юха кешнаш хьан мукъа а дохуш, болх бан дагахь ду тхо. Оха гуьйранна а, тахана а, кхана а лама хьала а догӀу. Чехке вовшахкхеташ, меттиг дӀацӀанъеш, кешнаш болх бан дагахь ду. Дала гечдойла, кхана Дала декъал дойла. Оцу лахьа бухера шераш тӀера кешнаш, гӀазкхаш даьхнехь а, даьхнехь а, хьал а даьхна, чарташ хьа а даьхна, тӀулгаш, окопаш яьхна, полностью окопаш хьалха а деркина, иштта хӀума динера. Юха хьаладаьхкинчу хенахь юха, хьалха дуьйна кхузахь Ӏийна дела, кош барз мичахь бу хаам ма хаьа вайна. Юха обратно, юха оцу метте, юха дӀа а даьхна, юха дӀаюха а доьхна, оцу гонахь керт йина, иштта хӀума дира оха. Иштта дӀанисдина уьш, юха кхуза хьала, хӀинца хьала а даьхкина, юха кхузара оцу тӀедерш иштта кола хӀума дӀа а йоккхуш, чурташ хьала, хӀилта хьала а хӀиттош, хьан цӀандеш, иштта хӀума дан дезаш ду тхо хӀинца, Дала мукъ лахь. Цундела хьалавала хала ду, хьалха хета а хилла, тахана условия ю, тахана а, Дала мукъ лахь, некъ хьан тӀе а баьккхина, меттиг хьан цӀанйина, машенаш дӀасаха йиш йолуш хӀума дан дагадо вай, Дала мукъ лахь. Херахь ду. Бала бу, бала. Латтохниг дац, шаьш дац. Со Дадуев Хазман ю, хӀокху ЧӀадан арахь Ӏийна а ю, кхиъна а ю. Инзаре чӀогӀа хаза Ӏийна а ду тхо кху ЧӀадан арахь. Тхо Ӏачу хенахь тхо дерриге а зудабераш, цхьана хьонке доьлхура тхо, хьонка а боккхуш, тхайн хьонке оьхуш. Тхайн кӀалт сискал а оьций, хьонке доьлхий, тхайн эшарш а лоьхуш, тхайн хьонка а боккхуш. Дукха чӀогӀа цхьана бертахь даьхна а ду тхо, Ӏийна а ду тхо хӀокху махкахь. Дуьненан ницкъ кхаьчча хӀокху махка юхадогӀур долуш ду, кхуза Ӏийр долуш ду, Дала мукъ лахь. ХӀинца хӀокху тхан вежарша мелла а мадарш еш, хӀара некъ тоба беш шаьш бохуш, къахьоьгуш бу, цхьа а таро йолуш вац уьш. Тхайн гӀийла миска пенсех хӀокху мадар а йина, хӀара некъ бина хӀокхуза хьадаьхкина тхо, чӀогӀа кхуза Ӏен а лаьара, даха а лаьара тхуна. Тхаьш кхуза Ӏачу хенахь хӀокху махкахь санна хаза Ӏаж, бӀар, кхор, тайш, хӀокху махкахь кхуза санна хаза меттиг хир яц. Цхьа семья санна хьалакхиийна ду тхо. Цхьаммо уьстагӀ а бевза, сискал вовшийн къастийна диъна дац, хӀокху тхан дайша, наноша, вовшийн. Оццул хаза маьза сискал юуш. Асар доьлхахь, хьонке доьлхахь, поппар белхе бахь, цӀенош дахь, дукха хаза Ӏийна тхо. И хан тхуна йиццала. 16-16 шо кхаьчна зудабераш дара тхо цу хенахь, Раис. Тхо буьйсанна 2 делча хьала а гӀоттий, бежнаш, уьстагӀий а эций, Мартан тӀе базар доьлхура, эшарш а лоьхуш. Цхьанна хӀуманах оза а ца лора тхо, кхера а ца лора тхо. Маьрша дара тхуна. Тхайн жа долчуьнга берзалойхий, чайхий, тхайн жа дар лардан доьлхура тхо зудабераш, тхайна юкъе цхьаъ къаста а йой. Цуьнгахь герз хуьлура, тхо тхайн эшарш а лоьхуш, тхайн жа а, бежнаш а лардеш. Тхан дай, наной, вежарий, мангал хьокхуш, асар доккхуче хьаьаш хьокхуш, хьуьна дечиг дахьаш, Ӏан тхуна кечам беш хуьлура уьш а. 3 километр хьоршнех школе оьхура тхо, Раиса, да. 3 километр Ӏуьйранна школе а доьлхий, Ӏуьйранна юха делкъан школера цӀа а доьлхий, лам тӀе а доьлхий, мангал хьокхий, мангал йол дола а дан юха цӀа догӀура тхо. Тхан хӀокхуза дешичи дара, 18 йоӀ яра оцу тхан дешичи. Оцу Делан вазлоша шина нанас бина бара и доьзал, уьш цхьана нанас бина бу бац ма ца хаьара, ца хиъна. Тхаьш кхуза Ӏаш яц тхуна а. Оццул чӀогӀа хаза лерам болуш, хаза гӀиллакх долуш, и зудабераш шайн кӀант ирахь Ӏен веача, лам тӀера уьйран лам мангал хьакха бахана болу кӀантана делкъан хи тӀе а йоьдий, оцу кӀантаца а лаьттий, юха мангал хьакха лам тӀе хьалайоьдура. Делан дуьхьа йоьдура. Тхайна воза хьовлий чӀургаш диъча, доккха хӀума а хеташ. Хам беш, тхаьш хьонке доьлхучу хенахь сискалли кӀалддиъ йоьций дӀадоьлхура. Хьан гали дуьзна дуй хьенех? Дац, цкъа хӀокхуьнан гали дузар ду. Хьан гали дуьзний хьенех, а? ХӀокхуьнан гали дузар ду бохуш. Оццул хаза бертахь даьхкина тхо кхуза. Ницкъ кхаьчча, и некъ тхайна юха нисбелча, ма хаза хьадогӀур дара тхо. Ницкъ ца кхачча тхан вуш бахана-м оха цхьацца лелорг дара. Подвал лекхна, цхьанний сискал елахь, и тхуна массарна а тоьар йолуш сискал хир яра тхуна. Оцу АллахӀ хи волуш Дала, хӀара балий, гӀайгӀий, сингаттам вайна тӀера дӀа а баьлла, хӀокху вайна тӀе даккхечдина долу массо а вон хӀума дӀа а даьккхина оцу керстано, тӀаьхье беркате а йолуш, бусалбачу нехан цхьа барт болуш, элчан уммат, хьажий бакъо тола а йина, цхьа барт болуш хӀокху ДегӀастан чохь даха пурба лойла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Со Азниев Асланбек ву, по паспорту. Вуьшта Абу-Муслим кӀант ваха а ву со, окху ЧӀаданарара вахархо а ву со, кхуза Ӏийна а, кхийна а ву со. АлхьамдулиллахӀ, Делан пурбанца хаза ха а яьккхина оха, я тӀемаш бахьана долуш, мел долу хӀума дӀадоха а дина, кхузара Ӏодовлар а нисделла тхан. Юха кхуза хьаладаьхкина тхайн махка тӀе гӀуллакх дан, Ӏе а, даха а, таро а, аьтто йоцуш, я ца нислуш цхьацца агӀорахь, кхуза мийнаш йолуш, юхадахкар ца хилча, ха а яьккхина оха. Тахана Делан пурбанца, Делан къинхетам бу-кх, тхан хаза мохк тӀе тхуна юхадахка тхуна пурба делла волчу АллахӀа а хастам бу-кх цунна. Юха а даьхкина тхо тхайн мохк хьан цӀанбан, хьан табан, Ӏе а, даха а ойла йолуш ду тхо. Тхан ерриге а проблема тхан аьтто ца хилар дара, делахь а тхайн долчуьнца, Дала мукъалахь, тхайн ницкъ кхочург дан а дина, тхайн юрт а юха а даьхкина, яра Пешхой юрт ю, ЧӀаданара а ала кхунах. Кхуза дукха нах Ӏе а Ӏийна, хьалха дуьйна, дукха 500-600 шо хьалха дуьйна. ТӀаккха оцу тӀемаша а дохийна дӀадахана лелла, юха цул тӀаьхьа Казахстане дӀабигна а лелла, делахь шен махка юха а буьйжина, тахана а тхо а ду-кх, Дала мукъалахь, кхуза юха а дирна, тхайн Ӏер дахар кхуза дӀанисдан гӀерташ. Тхайн аьтту балахь, Дала мукъалахь, хьалха ма-харри, тхайн дахар кхуза дӀа а нисдина, ха яккха дагахь а ду, кхуза дала дагахь а ду, Дала мукъалахь, Дала аьлла делахь. Как обычно хилла долу дахар ду, тхайн жай даьхни а даржош, окхузара дӀа лаьмнаш тӀе летний время ламанца Ӏан тӀе кху цӀа дерзар а хилла, кху цӀа даьржичи тхаьш гӀала кхаьчча санна хаза хеташ хилла тхо. Кхуза кхийна, Ӏийна а, даьхна а ду-кх тхо кхуза дан а дина. Шен мохк тӀехь хаза ду-кх хӀуъа дийш. Гуьйнахьа Пешхой лаьмнаш ду, Тугунжийли ала, КӀайчухе ала, Даьтта пена ала, Пеша олуш меттиг ю, НогӀдукъ олуш ду, дехьа хьаладогӀуш ду НогӀдукъ. Иштта Ӏо йоьчиг ши хи ваьш кхаьччо алара, Мартанчу ара волуш. Вайн дуьхьала бӀаьргаш Ӏийна дукъ алара, гӀой ари алара, хьорсни ю цул тӀаьхьа. ТӀаккха Исмон Ӏийна хьалха олуш меттиг ю догӀу дехьа Ӏо доьчу дукъ. Меттигаш Марем Ӏийна цхьана заман чохь Марем бохуш цхьа мешка яра, мази а далош хьалайогӀу Ӏар аза Марем Ӏийна олуш яра кху цхьа тхан метталчийн меттиг яра аза, ну, Марем Ӏарх цига хьалайогӀу. Хийла суна моз а дайна, цо бакъдерг аьлча, керста елахь а, дика яра-кх аса тхоьца. Хиш ду, вана о дуьнен чу, до Ӏарбо махка, Замзам боху хи дацахь, иза мекх кху кхуллу хи ву гӀолехь хи дац, оццул хаза мерза, кӀеда, мехкий. ДӀайийна хӀума а хилаш ю. Хи хьалха оха эрк алара, цул тӀаьхьа гӀой эрк алара, тӀаккха тӀехьа верма эрк алара оха. Дукха цул тӀехьа ма роьшна ду. Хьалха эрк ала йогӀу цара хьорснош хьалха догӀуш. Кхо, диъ, я март ду кхер дерриге а, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, диъ хи ду почти вовшахкхеташ. Марта а ду кхуза арадолуш. Хьадолу меттиг гена ю? Хьадолу меттиг Пешхой лам бухара хьадолуш ду, кхуза тхуна хьалха догӀуш дерг. Кхидерш ма кхичахьара а хьадийлаш ду. Я тхуна хьалха догӀу, ало Пеша чуьра тхан Ӏийна хьалха тхан дай Ӏийна болу лам буй, цу лам бухара хьадолуш ду. Со Сижар яхархо ю, Исрапилова Сацита Дакуевна. Со тахан кхуза яр бахьан, со ЧӀедин ара еана тахан. Кхуза сан ненахой бу. Ӏаш бу, хьалха Ӏийна а бу. Сан нани, нениши ши четвёртый, пятый класс йолуш, да, нана а делла, гӀийла санна хилла. ХӀунда цкъа дӀалаьттачу кхеран дайша, сан нана а, сан нениша а лелийна кхара, ша шай йолчул а дикох лела и нехан цӀен тӀе яхтина. тахана а тхоьцара долу гергарло дӀа ца хадош, тхо цхьа эли а бина лелош бу кхара тхан ненахоша. Кхарна Дела реза хийла, Дала хан яхъейла, а Дела, элча, устаз кхо а реза хийла, а тхан наний, нений ши лелийначу кхарна. ЙоӀарш пешхой бу тайпана. Дика тайпа а ду, оьзниг тайпа а ду, шайн бух болуш хьабевлла а бу. Тахана шайн марка тӀе баха а, охьаховша беракх шаьш бохуш, а боцучу ницкъаца жимма юха озош, юург кхега юха а озош, некъ баккха гӀерташ, кхуза ЧӀедин ара хьалабахка гӀерташ, къахьоьгуш баьхкира йоӀарш чӀогӀа. Тхан нана 18 шарахь метта егӀира, кхуза ян йиш йоцуш. Тахана цуьнан безамна даьхкина тхо кхо йиша кхуза хьала, тхайн ненан безамна а, ненан йишин безамна а. Цхьа боккха Ӏаж бара алара цо, оцу Ӏаж бухьхье Ӏара ша, цхьа боккха Ӏаж баккхара ша аьлла, баьккхина хьала охьабиллина аса Ӏаж дӀагойта яьлла шера со сайн керахь хиллехь. Иштта тхайн ненан а, ненан йишин а безамна, я тхан ненахой тхайна дуккха а безарна, кхуза баьхкина бу-кх тхо тахана. Со Исимбаев Увайс ву. Тхан ден цӀий Ӏабдулбакъи яра. Тайпана пешхо ву. ЛадогӀалаш, нах, цхьа кӀезиг ладогӀалаш, оха микрофон хьалха тахана бен къамел дина а вац. ТӀаккха оха ЧӀедин ара а ву, оха ЧӀедин ара со санна я дӀа мел лаьтташ берш а, тхан дай тӀаьхьенех, хьавогӀушех лохура 100 саг вовшахкхеташ волуш, иштта болх бу. Вуьшта гӀазкхийн агӀор аьлчи, село Харсиной дехьарниг ю, 3 километр дехьа. Кхунах Мало-Харсиной олура. Ткъа юха сельсовет тоху, советских времён цхьаъ йолуш, Харсинойский сельсовет чу йогӀуш йолуш территори ю хӀара, охьа Ӏуьллуш шига 100 гектар сов меттиг, ну, всё заросло. Кхуза хьун яьлла полностью, дӀаюкъаелла. Ткъа юха оцу хьорсанема, Делан къинхетам бу, цига маъне а хецна машен тӀейогӀуш некъ хиларна. Но цигара тӀехваьллачул тӀаьхьа оцу ЧӀедин арахьа, оцу догӀа дукъ тӀе а ваьлла, кхуза шу вуссуш а, ведущий машен бен, вуьшта мила-мила машен а йогӀу йоцуш, хало меттиг ю. Тахана иштта йоьхна а хиларна, некъаш мелла а декъа хиларна, хотта а ца хиларна, тӀеда а ца хиларна, машен яла кхуза. А вуьшта цкъа шовза йоцурна хиллачул тӀаьхьа кхуза машенаш вогӀур ву бохург бакъ дац. ХӀунда аьлча, просто тхан тхайн таронах, цхьа ДТ-75, гусеничный цхьа трактор ю, тхан тхайш волуш цхьанне. Юха оха тхан ницкъ кхочу агӀор, эцна накъосталла деш, ца деш, иштта оцу тракторца и цхьа баьхна а дина, и некъ така яьккхина оха. Ну, кхин тӀебогӀуш некъ бац, всего и 3 километр бен, хӀара кхин йоккха расстояние яц. Делахь кхузахь ахарой юм боху, тӀаккха юха эцу лелаш хьакхарчий, черчий, безалой, иштта и лераш ю. Юха кхушара эцу цхьа 10-15-ех бежина тхан йолуш еш вовшахтоьхна цхьа 10-15 бежина ю кхуза хьалаьррина. Ткъа юха оцу безалошка йиттина, бежана а йийна моьттуш ву со кхуза, цхьана говрана а, мелла а кайиттина и говр, и ема ца йийна, и говр чевнаш йолуш лаза а йина, делахь хьан бакъонга еана, дӀатоелла боху кхара и говр. Ахарой ю дерах, ахарой, аха меттиг бан ю хӀара. ХӀара хьун ю, лаьмнаш ду. Оцу цхьаммо хьаладина, бух буьттина, а юха кхуза и кибарчкаш яхьаш ялийна йолу машенна, цхьа тренировочный олуш цхьа гип-поп булуш, эр ду-кх вай, цхьа тренировочный, цхьа йоккха трактор а ялийна, оцу тракторе трос тесина, цо иштта ийза а еш, и КамАЗ а ялийна, оцу КамАЗаца и лаьтташ йолу блокаш еана, и иштта бух буьттина, цхьа цӀа ду-кх кхуза дина. Кхин абсолютно кхузахь кхин хьаладина хӀума дац. Ӏоги лахьа, иштта и машен а ялийна, кхин цхьаммо блокаш еана кхуза, бух ботта, гӀум, и хӀума а еана. Тахана кхуза шуна даьхкарна шуна Дела реза хийла, массарна а Дала шен дайла шу. Жималлехь кхуза лелла а, кхиъна а ду со, Сибрехара цӀа ялийна ю, суна тӀехь мел волу доьзалхо кхуза кхиъна, кхуза вина ву. Тхо жималлехь оха цистина аренаш яьхна хьаннаш а йолуш, тхайн са а къелуш, самукъа а долуш, дайша-наношца а долуш, тхо даьхна меттигаш ю. Тхо дерриш цхьана цӀийнан нах ду, бакъдерг аьлча, хьадойла цхьана вежарех, йижарех. Таханлера дийне сатийсаш, велларг вала а велла, дийна верг тахана сатийсаш кхуза а вена, делахь хӀинца а бахка дуккха а бан а бара хиънехь, генна кхуьнга сатийсаш. Тхуна безна а, тхо лелла а, тхо Ӏийна а 50 лет, 50 шарахь тхо даьхна мохк бу хӀара. Тхуна тахана безам а хеташ, тхо дарх юхадахка а ловш. Йиснарг, йитинарг, йоӀ-йиша а кхуза юха яла а ловш. Меттигаш. Жималлехь кхуза даьхни а дажийна, оха уьстагӀий а дажийна, Нехча а йоккхуш, тӀу, шура а, кӀал а, даьтта а дохуш, тхайн са а къераш, тхайн дешка пондур, кехат пондур а лехаш, цунах тхайн ловзар а дина. Лелла ду тхо, тхачул хаза мохк баа буй те аьлла, иштта иза а хеташ даьхна, тахана кхунах са а къерла, даккхий а де кхуза юхадаьхкар, тхайн хилар, тхайн нисдалар, Далла хастам беш Ӏаш ду, Дала мукъалахь. Деллахь, цара хьегаг ма дацара, ну, делахь, хьега а хьегаш, Ӏеначух со йоккха ма егара царна, хаьа царна, дика ма ду, ца хаьа царна тахана. Тахана телефониги, те хӀуй оцинги а бевлла, ша долу хӀума диц а делла, лелаш ду адам. Тахана шен хьаннал диц а доккхуш, дуьнен чу чай шекар ца эцна, цхьа а хӀума ца эцаш, кхуза даьхна ду тхо, тхайн куьйга даьккхинчу рицкъанах. Кхин оха даьккхина рицкъ доцуш. Ӏийна нах а ду. Тахана кегийчарна-м, делахь ловш берш бу, ца ловш берш бу, тхан кхуза юхабахка ловш кегий берш. Тахана тхан биснарш, бакъдерг аьлча, берш кегий бу, баккхий берш дӀабевлла. Иштта положение ю кхара иза. Дела дӀа а Ӏелугара, хӀунда со Ӏаш йолу мохк хьуна гина. И сайн даьхни а далош, кхуза юха йогӀуш, юха со кхуза некъ хила, сайн хӀума хила, Дала мукъалахь ца хаьа хӀун хир, Дала хӀун боху. Со дӀа а яхана, кхин кхуза ян йиш ца хила, кхуза мийнаш хила, сайн а даьхни дӀа ца дахлуш, хьуна гиннаш цу метта дӀа а яхана Ӏаш ю. Делахь кхана кхуза юха ян со, хьан паргӀато ю аьлча, кхуза юха йогӀуш мера со. Кхуза Ӏе а яха, кегийчарна хаьа, дика мохк бу, дика Ӏайла а ю. И ма беркат хуьлуш меттиг яра тхан. Ца битарах тхо. ДӀабовла, дӀабовла аьлла. Юха урс-мартана Ӏобахара, цу меттиге ши Ӏобахара тхо. А цхьа хӀунда ца лаьара царна шу кхузахь Ӏойла? Ӏайта ло догӀун ти ца Ӏайта. Ца хьалха иштта дара кхуза. ДӀабовла, дӀабовла. ХӀунца хьала вон бах, хӀунца ца ван ти, гадани те, кегий берш кхуза барх ловш бац. Ловш берш бу. Хьо яхкисинчу ханна кхузахь Ӏелур вара аьлла хетий хьуна? Валлахи, биллахи, Ӏелур вара. Валлахи, Ӏелур вара. Ай, сай туьйла эхна, туьйла чу Ӏаг вара со дон, кхузара шовданаш беш, кхуза йовмиш ю. Урс-мартани дон, ти меттиг ма йон, Ӏийна чу дон, цӀацӀи ма йон вайшни. У цик чам ца летах са дон. Кхуза безам бу. Жимчохь лелла. Со жимчохь леллачу метте дуй. По 70-й год дон, шуьйта кхийна со. Шуьйта дӀабахара тхо. Цига Шатоевский район, оцу хенахь Советский район яра иза. Со арми воцу Советский район яра, хӀунца Шатоевский район яра ца хӀунда. ХӀинца хӀара меттиг шуй, хӀинца куьйга хьагойтуш, мичахь мила Ӏийна хьадийца хуур дарий хьуна? Делла, хьо дарах. Хьан волон жима дӀадолой вайш малхе? Хьан жима дӀаволо ацара? Оцу хьалло йист и дон, кешни дукъ ду. Кешни дукъ хилча, оцу тӀера Ӏоваьлчи, первый Ӏаш вай дон, Абу Мусли бохуш саг вара. Цул тӀаьхьа Ӏаш тхан деваш Мовсар вара. Цул тӀаьхьа Ӏаш тхан да Ахьмуд вара, метте Ӏаш дон. Кхуза Ӏаш Ӏадбакъи вара. Цул тӀаьхьа лахахь Ӏаш берш дон. Зелим Ханни, Солт Мурди, бохуш, ош бери. Сан багара биххона ош. Султан бохуш, кӀантар Алмата ву иза, аза а вери. Кхуза Ӏийна бу-кх. Охьа гӀенах гурий хьуна хӀара мохк? Постоянно суна гуш бу хӀара мохк. Постоянно гуш бу, валлахӀи бу. Кхуза безам ма лаьтта, кхуза дог ма лаьтта, кхуза цундела ван ма вен. Хьуна сайнера дукха беза дела. Тхан вари даим, тхан мохк бу хӀара. ХӀунца хьалабархӀайта аьлла, хьалаборхӀна, хьала а вогӀу Дала мукъалахь. Сайн могушалла мел ю. Дала. Дала мукъалахь. ХӀунца кхарна юкъе эггара воккхах со ву кху тайпана догӀун, пешхо юкъе. Оха Букине, оха ЧӀаднара Ӏийна дахана. Кегийчий жимма хӀо арахьа шовкъ ю аьлла хетий? Делла, но кегий берш кхуза ба ловш берш ма бу. Ца ловш берш бу, дукхо берш кхуза хьалабаш ловш ма бу. Кегий берш, Делла бу. В каком году вера кхуза? Иза первый тӀом балли. Ну, да, кхуза цхьаьна. Первый тӀом болуш кхузахь. Около 70 голов бежан а дуьйш. Иштта дӀолахьа ю Сурат олуш цхьа меттиг. Цигархьа глад тоьхна. Кхун истори дика хье кхун. Дуккха даьхни хӀаллакьхилар юха. Цхьа бӀаьсий мозе хӀаллакьхилар, юха говраш яйара. Зийна юй, цуьнан де. Цуьнан де яра дукха говраш яра, цхьа 50 говр яра. Говраш хӀаллакьхилар, даьхни дайира, цхьа 40 бежан цуьнан яра, основной бежанаш дукха долуш, иза вара кхузахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта оха йисте гӀо охьаш дара, кху гӀайна иттех семья. Юха хӀо шен даьхни долуш, юха бомбанаш етташ цунах кхераме ма дарий. Цул тӀаьхьа юха лахийна Ӏомахара нах. ТӀаккха тӀаьхьа висина тхан дай. Абу Муслим. Абу Муслима Зийни да ву, иза юха Майрбек бохуш. Эццехь ву, эццехь. Тхо кхо семья йиснера. Йо, цӀенош дара, и тӀо лакхахь оцу Зийнай цӀа чу Ӏаш дара тхо. Йо, цу уьйтӀахь лелаш тхо, оццул тӀеэцна бомбанаш, гӀалат тӀом бара, йо, тхо кхуза мангал хьокхуш, йоз йоккхуш даьхни дара. Пока даьхни мел ду тхайн. И тӀом кхуза хьакхош бу аьлла, дагахь дийцар, но всё равно кхечарх массо а махках чекхбевллера. Адам хӀаллакдирий хӀокху тӀамо? Кхузахьа цхьа 10-15 саг вийра, оцу дехьа 18 цхьана дийнахь цигахь вийра. Иштта адамаш хӀаллакьхилар. Юха делахь а, уьш цхьацца шиш вуллуш, иштта дӀабеллина, иштта дӀабезий. Цул тӀаьхьа после этого кхуза дӀа охьадахарх тхо кхузахь кхин Ӏан меттиг яцара, хӀунда аьлча долу цӀенош дохийнера. Йо, эцу хьалха вайна цхьа божал дара, божал чохь исс эс дара. И эсерахь чу дахана, и чу даханчул тӀаьхьа кемано ракета тоьхна. Валлахи, ду и бакъ, ялх эса, по два, шиш вовшах лепта. Божал полностью даьллачул тӀаьхьа, эци, муха ягначул тӀаьхьа. Иштта вовшах летта, гуьйригаш. Деган гуьйригаш хилла церан. Шаьш ма лаьттара, хьуна Дела дегна кхелаш аьлла, хьуна хеталуш. Иштта вовшах кхетта, дага де, иштта Ӏуьллуш. И эса дегара, иштта. Хастам Дела. Дела къобал сагӀа дойла. Бакъдерг зуламаш долу ма республике хилла, масса метте кхаьчна иза, делахь а, тахана. Тахана вай паччахьо массо а метте бӀаьрг кхочуш, юха нахана гӀо деш ву. Цунна а Дела реза хуьлда. Амин. Вай паччахь вайца йиш йицара. Дала сий дойла. Шуна а Дела реза хуьлда тахана кхуза даьхкина, аша доккха гӀуллакх ди. Иштта ду. ЧӀадан арахь даьккхина де дерза дуьйлий, шортта битамо кийра а буьзна, новкъа девли тхо. Ислам, тӀе кхетац, Ислам. Да. Ца ам тешам бац. Ча шун тӀаккхам. А вах мича вар? Белш дӀа. О, ши там шо. Машина слышит. Кхуьнца ухс йо, ош приор. Давай, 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 давай. Хьашера гуьйрий тӀийжиначу хьуьнан юкъехула цӀехьа боьду некъ маьрша бели тхан. Кхуза вар а, вахар а, шуна гучу хьолаца хала делахь а, шайн юьрта езар ду кхара хьоьгург. Кхеран дог эцна мукъане а гӀоьналлин куьг кхийдо лаар ду тхайниг. Гергарлонаш ма херделаш, гергарлонаш хӀитталаш баьхначу дайн лорах а хуьлуш, марзоне пусар дан лаар ду вай кху лаьмнашка цхьалелар. ХӀоразза а дага а лоьцуш, карладаха хӀуманаш хьора ас сайца мор боьттина. Лараман бух тӀехь хӀоттачу гергарлоно кхузара дӀа ца яххал дегайовхо кхоьлли, кхин а кхуза юхаян Ӏалашо йича.